So people, mi go inna dis a taxi yah, right pon Hope Road going to Half Way Tree. And mi a tell yuh seh a di first mi can wait fi come outta somebody taxi. So di way di man a go, di man all have a shoes pon di dashboard. Di man come like seh him a smoke something higher than di weed weh him a cut up inna him hand. People, just watch how him sit inna di car. Mi seh, Jesus Christ. Mi couldn't wait fi come outside him car, people. Couldn't wait. Mi seh di woman right deh so yuh can see her, and di woman just a stop pray, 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 she pray, she pray, she pray, she pray, she pray. Mi did have to video it, guys. Mi did really have to video it. God know. Him is not a righteous taxi man. So my people dem who is going on Hope Road a go up that way, pop inside, guys. Don't take this taxi. Mi sorry mi never take di next part time. Him car fun market, but once unu see that person yah, him just don't fit it. Mi sorry mi did come inna him car, but mi reach home.